tsev dai toj pob. Peb tab tom, kuv thaij seb, kuv mam thaij. Peb tab tom mus qhov no nqis hav nrad, pom li peb ncaj sab nqis hav ces peb thiaj tau los mus ua ntej. Cov neeg no yeej tib cov neeg es kav phaj, es kav phaj nrog peb ntes no na. Thaum peb mus qhov nrad pes tsawg, yog qhov no tau pes tsawg xuab moos thiab mas txog nrad. Tsheb coob npaum li no. Mus lawv sab nkaus xwb, nim no tsheb tiav dhau. Koj kov los? Lub khuam sab pem los? Tsaug zog kab, tsaug zog ntag. Muaj tas luaj thiab. Muaj tas luaj thiab. Kuv tsom seb. Qhov zoo no xwb. Tawm no xwb, tawm no xwb na, kev pob na. Ho tsheb no khuam no na, khuam no na, li no xwb na. Peb xam maj khuam ib xuab moos no lawm, ua rau cov tas luaj no tuaj kuaj tas li. Tas luaj qis tau. Kuv li no. Peb los dhau plaws, dhau plaws mas kaj siab lug xwb lauj. No phooj yag nkauj rau peb sawv daws mloog. Koj mas xya yim moos. Maj mam mus kom mus txog tsev. Tsheb coob npaum li no lawm. Los kuv txawm los ze thiaj yog kwv tij Hmoob. Tsheb coob npaum li no tiv li tiv. Koj tseem kho siab npaum no thiab ne. Tib co tsheb ntev ntev nkaus xwb cov no. Npawb 24 tsheb, tib co tsheb ntev ntev thauj pus thiab thauj roj. Nej mam nyob na, tsheb tsis coob pem. Tsheb tsis coob. Lub ntev ntev na, qhov nyuaj nyuaj na. Tsheb ntev npaum li no, xuas ntau yog tsheb tib co tsheb ntev ntev nkaus xwb na. Peb los mus khuam pem no, tab sis no peb twb dhau lawm thiab, kuj yog peb hmoov zoo kawg, peb nyob ncaj sab lawv co. Lawv ncaj ces tau mov noj kiag hnub no thiab. Khuam mus rau sab tim no li. Lawv qhov no los no thiab yog. Yog tawm tas pab pem tsis qhov pab dej no tsis ntev. Yog tawm tas pab pem pab no mas yeej nyob ntev os. Rau kaj ntug mam los txog xwb. Kaj ntug mam txog qhov peb ntses pem. Rau qhov tias pem mas muaj cov xyoob ntoo thaiv kev tas ces mus ib sab ib sab xwb na. Ib pliag cas lub niag ntuj tso ib pliag ntuj tsis cais na xa ua cov niag peb los los pem txub tag nrho thiab ces. Yog kawg peb los peb poob a. Poob mus kuv puas. Tsheb tseem nres sab qaum kev thiab tsam tsam no cov kwv tij nws nres sai kiag na. Cov tsheb nres ntau dhau lawm tsis muaj chaw nres li. Lawv cov tsheb loj mas ho cov no yog cov kas mab kas ev khoom rau ub rau no rau cov niam txiv pej xeem muag ne yog. Lawv cia li nres rau ob sab li no. Sab nas mas qhov twg yog qhov zoo tshaj mas yuav qhov ntawd. Lawv nres rau ob sab, peb cia mus ib sab no xwb. Peb cia maj mam pais nkag nkag. Yuav txog tsev tiag tiag zaum no. Tshuav deb os. Txog tsev tiag tiag. Peb tab tom txog nram Naj Mees. Yuav nqes dhau los Naj Mees ntag. Tsov dhau li. Tsheb nres mas ntev tiag tiag. Deb los deb thiab. Cov tsheb mas ntau lub kawg tshaj puas lub lawm ntag nawb kwv tij os. Tus kawg xab nas zoo tshaj plaws yog kuv nyob hauv lub tsheb no. Cov tsheb thauj dab tsi los yeej muaj tas nyob rau qhov no. Thauj ob tug niag maum me kuj nyob hauv thiab. Tib co tsheb ntev ntev xwb lauj qhov no. Tsheb los ntau kawg li ne yom. Lub tsheb me no luam npas no tsheb lawv khuam no lauj. Nws khuam ib hnub no li os lub no na. Kuv paub kawg. Lawv kawg nkaus rau qhov twg. Cov tsheb no ntev kawg. Lub no yog tsheb pham nyiaj ne. Txhais tau tias peb yog lub Ceev tshaj plaws, lawv tsis muaj lub toj peb qab li yom. Lawv khuam lub tsheb me pem lawm, ob thaub xab fwm pem peb sib txeeb kev los. Twb cov tsheb ntev ntev thiab. Lub no tseem nres tau ib lub tawv tav nqav li no thiab. Lub no yuam kev rau nrad lawm lub no. Twb cov tsheb ntev ntev li no thiab. Tseem mus sib txiv nrad thiab pob. Nres dab tsi ntag, tsis tshua hais tias pob ib tug nrad, qav quaj ntoo muab qav chim no.